mengaku droe geuh malém, sikrek kata sagai. Karena ilôn hana muphom bagian hadis kadang, hana muphom bagian ayat. Jadi sikrek kata deungon haba. Hai geujaweueb mungkin. Jadi hana suah tabangga-bangga droe teuh deungon panyang iéleumé deungon ka trép bak dayah. Rugoe. Nyan banmandum rugoe. Toh rugoe. Karena ka tateupeue huköm ka tateupeue. Ka tateupeue iéleumé droe teuh berarti muphom teuntang agama nyang namun tidak pernah melawan ureuëng-ureuëng zalim, bahkan membiarkan ataupun membela ureuëng zalim nyan. Memang deuh keunyataan. Ka deuh meunyoe di Aceh nyan ka deuh. Ureuëng-ureuëng zalim, peungkhianat, banmandum ka abéh geusokong, ka abéh geusponsor. Jadi hana peue tahireuen. Kemungkinan ka muwoe lom lagée masa Belanda, Belanda dijajah Indonesia jameun. Ka muwoe lom. Meunan cit, ka beurdiri lom. Nyan, teungku-teungku nyang jimot-jimot peugöt proposal, ha, ka deuh keunyataan inoe. Ka mulang balek lom seujarah silam, ka mulang balek lom. Nyan, meunyoe jameun, meunyoe awai, dikheun peue masa dikheun. Nyan watée masa awai. Nyan, dikheun masa. Tapi meunyoe inoe, kana huda. Ka digantoe dari, ka dialéh daripada masa dipeudong huda di Aceh. Nyan banmandum syedara meutuwah, banmandum peunipu. Nyan awaknyan banmandum peunipu muslihat. Kon awak peukong agama Allah ureuëng nyan. Kon ureuëng meunegakkan syariat Islam nyang kafah. Hana, hana teudong bék tajak meulumpoe syariat Islam nyang kafah di Aceh, bék tajak meulumpoe. Bék tajak bangga-banggakan inoe seuramoe Meukah, hase meulimpah pusaka kaya, hana peue payah bangga-banggakan. Cok sipak keubanggaan nyan lam tueng broh keudeh. Nyan lam tueng broh suah tasipak. Hana peue tabangga-bangga droe teuh. Keunapeue peue teuma tabangga droe teuh hase meulimpah pusaka kaya? Nanggroe Aceh kaya, nanggroe kaya, rakyat hana kaya. Rakyat cukup brat gasien di nanggroe Aceh. Hana lé soe hiro syedara meutuwah, hana lé soe peuduli. Jadi tokoh-tokoh yang berpihak kepada penguasa, yang berpihak kepada penguasa hana lé dibimbing keu agama. Peue-peue mantong nyang dipeulaku lé para penguasa, lé awak partai, banmandum direstukan lé para ulama. Kon buet gob, kon buet gob, banmandum teuh buet ureuëng droe. Buet droe keudroe teuh nyang ka tapeuhanco bansa, nyang ka tapeurusak akidah keislaman di nanggroe Aceh, nyang ka tajak peumalée maruah Aceh, kon buet gob. Nah, kisah silam ka berulang kembali. Jadi kon buet gob, banmandum na seujarah. Nyan na seujarah ulama sinoe uroe nyoe, na seujarah ulama Pang Tibang, na seujarah peungkhianat, na seujarah Ulée Balang, na seujarah Cut, na seujarah Ampon, na seujarah Said, le that seujarah. Di nanggroe Aceh nyan jai that seujarah. Jadi hai talafazkan teuntang hai tabahas seujarah Aceh, karena seujarah Aceh nyan mulang-ulang, mulang-ulang, sambong meusambong, meusambong meusambong. Sampoe jinoe meusambong keupada peungkhianat nyang ka diikot peujuangan Aceh Merdeka. Nah, karena na dasar di geutanyoe, na dasar bijéh Pang Tibang, na dasar peungkhianat, bahkan na dasar soe nyang racun ulama Aceh. Nyan bék dipeugah lôn. Eunteuk ka neujak tudoh Abusyik. Bék salah-salah. Eunteuk ka neujak tudoh lôn, eunteuk ka neupeugah lôn ureuëng racun bansa Aceh. Ata cit ka meunan bansa mulia bansa lôn. Seubahagian bodoh, idiot, ortodok, leumboi sa, hana leumboi dua, leumboi sa. Carông na, bangai pih luar biasa ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh geutanyoe tayue keu mira meunyoe sama deungon hana geuteupat peuduek. Nyan ureuëng Aceh. Sama deungon cukup carông. Oh, bak keumira cukup carông. Watée peuduek sama deungon ka hana mupat. Hana mupat keumira laju. Nyan ureuëng Aceh maka jih jeuet keu Aceh lagée nyan, lheueh damé nyan ban ka beulaku di nanggroe Aceh. Hana lé soe lé peuduli. Sama sidroe hana lé soe peuduli. Ata cit ka babah meunan yue dih. Kareuna meunyoe keu ureuëng Aceh teungét bék nyoe ru babeh nyan ka abéh ru abéh ka meununggéng, sapeue teutan lam teumé rasa. Cok, ék teulih, momi tapiep. Saban-saban menikmati perdamaian ini. Yang nikmati dan yang rasakan perdamaian MoU Helsinki na kheueh para-para pengkhianat. Geutanyoe rakyat, ha, ka jeuet piléh-piléh boh sidom mantong. Meunyoe bagian keureuja pih pageue rhot, ka kheueh pih pageue rhot. Nyang meunyoe bagian ceumeucah, berarti ka kheueh ceumeucah, bagian pula capli, ka kheueh nyan keureuja mantong geutanyoe. Nyang watée ka troh bak masa pilkada, berarti bék tuwoe, jak coblos. Kok jih na teurimong péng 100 ribée, na ipeungeut teuh 5 thon. Hana sadar. 100 ribée tacok péng di saat pilkada para awak partai, tapi 5 thon ditipée geutanyoe. Hana sadar neuh lom ureuëng Aceh. Hana sadar neuh lom. Padum goe sapo neukai peungeut? Padum goe sapo ka pilkada awak partai kampanye? Padum goe sapo? Di awak partai PA pi peukong keulompok droe, PA pi peungkhianat nyan pi saban cit. Nyang sibok geutanyoe Aceh. Nyang ajak bansa Aceh pih, nyang ajak rakyat Aceh pih kon buet awaknyan. Karena inoe meunyoe awak Malik Mahmud inoe ataupun Muzakir Manaf para pengkhianat nyang na dalam partai nyan untuk mengajak bansa Aceh, rakyat Aceh hai tem lé lôn rasa. Nyang hai tem lé. Hana peue tajak meulumpoe inoe bansa Aceh, han ditem lé sagai-sagai piléh awak partai PA maupun PNA. Jadi pakon cot keudiet that, di saat na dipeugah kampanye lagée nyan, pakon cot keudiet that ulama, padum-padum droe ulama ék ateueh panggong dan mat mik mengajak bansa Aceh untuk yue piléh bui seugut lom. Ci neucuba pike. Ci neucuba pike that. Meunyoe tapeugah teuk ka neupeugah hina ulama. Ka takheun keu ulama, ka nyoe, ka jih. Padahai keunyataan nyang tapeugah nyan. Keunyataan banmandum nyang ka beulaku di nanggroe Aceh, syedara meutuwah. Jadi hana peue tahireuen. Nyoe TikTok ka ditahan lom syedara meutuwah. Buka jih meunyoe meunan pajan-pajan lom tasambong lom keulai bék na lam sapeue geubri lé Allah. Oke, teurimong gaséh. Assalamualaikum.